Hello guys, welcome to my back to YouTube channel, DJ Mir Vlog. So appíng kolok kumríksudung. So guys, siro sé sékon kadung aipé actor Arjun bíkké midangé, ngoluk baboi Arjun kéna. So bí supak sela pala dubo konéng rabolo gíboibong, so video dém kala dutoka. So guys, odokké sé gate dé, sim nolum yumé payok langkambiyé. So konéng rabolo gípénamé appíng supak lentang émna dubong. Sé gate sé dé appíng gílenamna dubong, gari é mada gari tokalu. So guys, so kala dutoka video dém skip mapé. So guys, supak gari lok gídagbong, gari gítíl gídag, odokké gítíl gélam guys, odokké video langka. So guys, finally supak sé ngolu odung, konéng radé. So guys, kala dutoka kapé kapé niyo nilagji. So, konéng radé. Ya, apa tu lagi. So guys, so, odokké démpé konéng rabo kupa biléng yébong. Olop mane ajjoko phurti surti dubo na, ngolu nikubong émna. So guys, video dém kala dutoka. 5 hours later. Finally, supak gípítoku, gípílangkuai, ngokké battery kamai, battery kamala nolum video dém dekai bilangkuai. So guys, gate dé, appíng katoka video dém skip mapé. So, katoka moja bitakji. So, yum, yampo nolum longapé émdang langkambiyé, katoka. Aro sé bilen na murti sokké bilen dangna. Sé murti sé, ayo donyam taksim sulanggen nolum, atsem bidung émna, bilen molu. Édé katoka, anniko. So guys, decoration moja pé ita. Katoka talé talém katoka. So, mane, yumé kang ngokké émgel battery katomang émpila, longém dekai bi, yampo apa ka yum dekai bi ko. Yum mirubosin, so guys, bye bye. Next video do ríksulangpé. Yampo ríksulangpé, yampo. Bye bye guys. 7 hours later. So guys, ajjoko ngokké darom namdé deri kang émpila kintu mintoma. So, lé supak gípéng bidubong. So, dora koina dé lé tetubong. Kala dutoka video dém skip mapé. Kapé ida nokké like, like, comment dém ajjo pak bilabong. 7 hours later. So guys, siro last mo, mane last mane mal mida dada ka mo siro mopénam dungkubo na. So, édé pandal atpakam na dungkubo. So guys, video dé kabikan mane like, comment dém share dém ibilang. So guys, odokké ngo sinai mane ager ilula mane malo video ayo bonai patoma. So guys, odokké ayo kala bilang, odokké share dém ibilang. So guys, sémpé supak ikangkubo na, supak mane mopénna dungkubo na. Sémping abla dungkubo na. Pandal mane okkai dungkubo na, lapak dungkubo. So guys, bye bye. Oke, video so kate bilula.